Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí thanna maijjón video ar kissare fúni zaiyan. E kissagán óilde añárar life loi beci related goré. Hás gorí ek cómor mazé uggúa gorur zák accíl zongolor mazé. Hé zongol híyanor mazé hás gorí boóut dhoilla januar accíl. Hé gorur zák híbar mazé uggúa endilla goru accíl, ze goruwá niki hámica akéla ói solito. Ar beggún ek foñti tákito. Ar dinná zeddúkkunor mazé thaigare cíkar goríballa hoilé laimmé moidanor mazé, héddúkkunor mazé dahá giyé dé ki, e akéla goru íbaré ítara hánt gorí boi táikke. Ar kintu ítara hímmot yián nógoré, zákor mazé góliyoré hánt goríballa hoiyóre. Añárar kaháni yiánottún óilde añára just yiánoré cús gorí hén hoddé tákile, kiyóre cús gorí, añára koum beggún zodi ki ettefak ói tákile, añáráre honíkiye hánt gorí nofaribó. Hás gorí ei kaháni yián óilde añárar lói beci related goré. Añára reclusive tákare beci fosón gorí. Añárar koum zetará asé, tará nizoré nize kúbi dhoóñr báfi, oinno zone ki hoóde yián totally fúniballa nosai. Hás gorí aijja uggúa gura fuaye yátoba uggúa hucca maincé, aijja honó uggúa maincé ki hotágan hoitó saádde híyanoré añára nofúniyoré añára escape gorí, ar óilde añára inkar gorí. Añárattún, añárar koumottún ínsai fohórai, ar yián óilde añárar koumor mazé beci. Hás gorí aijja zodi ki hé goruwá zodi ki zák baniyoré zodi ki tákito, é goru híbaré honódin uggúa thaigare honódin hánt gorí nofarito. Toi yíayo tuñí zodi ki akéla óiyoré zodi ki nizoré nize aññí gom, nize gom, tuñí hoódde tuñí gom, aññí hoódde aññí gom, ar uite hoódde uite gom, arekzone hoódde ite gom. Toi añárar community r mazé hóraf honnúa, añárar community r mazé reclusive solodde honnúa. Añárar community r mazé tar mani unity ónsa. Hás gorí ekkán hotá asé, wakiyat asé ze duniyar mazé bála ham zetó goríba goró, honódin nam nofaibá. Zodi ki ekbar zodi ki tuñí bodnam goijjó dé tákile, ekbar zodi ki honó ekkán bála ham goijjó dé tákile, e bodnami sáraite tuáñttún 5 minit ó nolagibó. Hás gorí ei yiánor mesalottún añárattún mile dé ki héen goijjó dé tákile, añára ettefak boni, ettefak boni dé tákile, añára bout kessú gorí farim, cesta gorí. Ar for example, añára ekzonore ekzone inkar gorá, ínsa gorá, yían añárar dilottún félai di félai. Hás gorí tuñí ekkán eén hotá asé Englishor mazé, "Everyone has his own price." Mani, zar dam tattún asé, Allaye zar dam taré loiré e duniya yíanot fathá de. Honókiya, honókiyattún aró hom no. Tuñí aijja engineer ham zano, aññí ar nozaní. Aijja aññí arekkán ham zaní, hénan tuñí nozano. Allaye zar zar price taré taré diye. Hámica monot rakíyo.